Maupay nga aga, at mag-aano la ako, mag-interview la ako it akon bugto, it akon brothers, nga maaram ako nga hiya it makakapaghatag ha iyo hin eksakto nga pamaagi, pinaagi hit aton kalugaringon nga aton ginpapanalipdan adlaw-adlaw. Kaya akon gintatagan hin higayon nga ma-interview ko ini nga akon bugto, pinaagi it iya masisiring. Lalo-lalo hini nga amon ginpropromote nga bulong o medisina o herbal para hit aton ha bug-os nga lawas nga kita ma-heal hit aton mga sakit. Kinahanglan gud ini naton tungod han aton kahimtangan yana nga panahon. Ha kakurian, ha aton nga mga ginaagian, ha ngatanan nga mga ginaatubang ha aton kinabuhi. Kaya higayon ko nga yana mag-interview hit akon bugto nga hul-os ko nga bugto, akon gintatapuran, pinaagi han akon pag-amping han akon lawas. Kaya salamat, yana nga aga, hini nga akon mahinanabo, hini nga iya isisiring ha aton. Pinaagi. Paano, bro, an resulta han hiton nga aton ginaano nga albutra, kun pananglit mahibutang ha aton lawas, ano it mahinanabo? An albutra, usa ito nga importante ha aton lawas, labi na kun may mga edad na. Kay ito, nagpapalaksi, nagbubuhi han mga ugat nga baga hin maluya na. Immune system. Sugad hito. Ikaduha, kun may-ada ka inaabat ha imo lawas, madali mawara. Ikatulo, nagpapabalik ito han imo memory. Kun hi ikaw, nagluluya na an imo memorya, mahibabalik ito. Kun ikaw magsusugot la han balaod, hini nga albutra, kinahanglan mainom ka aga, tapos pagkagab-i, mainom ka liwat. Kun may-ada ka inaabat ha im lawas, three times a day. Okay, okay, okay. Sige. Medyo makuan yan eh. Ganun pala diyan maging. Pagkatapos, bro, ano an ha usa ka kuan, ha paggamit kasi ginaano naton ha duduha ka klase, may-ada laso, may-ada liwat ginbubutang han gin ha botelya. Mas mauruupay an gin kun nainom ka hito. An albutra, madali mahi-deliver ha imo lawas, kay gidara-dara hini nga alcohol. Okay, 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 okay. Kun igkadto mo han laso, 6 ka oras, usa ito magsarang ha imo lawas. Pero kun gin, ha usa mo ka shot, an bug-os mo nga lawas ito, luob ito. Oo. Kay an gin nagsasarang may kay alcohol ito. Oo, oo. Amo ito an pinaka number one lugod nga. Di ba lalasuon naton? Mga pira ka kuan an paggamit hit nga laso, di ba gintitibhawan? Kun lalasuon, mga pira ka adlaw iton, o pira ka semana, o pira ka bulan? Semana la. Semana la. Okay, okay. Kun gin an gagamiton, 5 ka bulan. 5 ka bulan. Lima. Eh, mas matindi an gin. Matindi an gin. Pero at sa matindi an iya liwat effect. Kasi diretso ha aton kaya, oo, kuan, ha aton lawas. Gani. Matindi an iya epekto. Kay tungod nga alcohol ito nga nagririnawn-rawn ha imo lawas. Labi na kun hitaas an imo dugo. Ginonormal hito. Ih, matindi, matindi pala. Kun kuan ka man anemic, magpapakuan ito kay makusog ito it iya kuan, manormal gud an im dugo. Oo, oo. Ibig sabihin na ha pagkuan mo, ha pag-inom mo hiton, kun sige-sige ka mag-inom, mawawaray ka sakit, di ba? Mawawaray ka sakit. Maintenance. Maintenance, oo, maintenance. Kada adlaw, mainom ka. Oo. Eh, napakatindi kun halimbawa, eh, 10 years ka nga di ka magkakasakit. Di la 10 years. Oo. Diri kun 10 years ka magagamit, 10 years ka di ka magkakasakit. Oo. Eh, hin-o naman an di karuyag nga di talaga, ako, di ko karuyag nga magkasakit ako. May-ada man tawo nga naruruyag ito magkasakit na. Kay gintututdoan ko na hito nga para di magkasakit. Kay ano nga diri magamit hito nga albutra nga ada dida hiya makukuan ba, upay? Uupay, oo. Oo, oo. Panagang ito han sakit. Oo. Pero budlot gud liwat hiya, diri hiya ito gumamit. Ya, yan an inano ko. Kay aprobado ko na ito. Oo. Damo na an nabuligan hito, ngan damo na an natalwas. Oo, oo. Eh, nakikita ko. Eh, di ba nagkaada kita hin COVID-19? Oo. Dapat, yun sana, di ba? Nakikita ko eh. An kada nainom han albutra, nakikita ko, bisan hiya naglinakat-lakat o nag-iinano man, waray umabat hin bisan na man la sip-on. Ubo, mga ubo. Hiranat, waray. An kuan la lugod kay danay madakop han kuan, an ito nga nananakop hadto han hin maglinakat-lakat ka. Oo, oo. Asya la. Oo. Pero waray hira inaabat. Oo. Amo ito. Napakaupay pala hiton nga albutra, bro. Oo. Ngan nakikita ko, yan eh, makakabulig talaga ha aton na lawas, ha pag-ursa kun ano it aton na, Oo. ano it aton lawas. Kasi kinahanglan. Kabubuligan an usa ka tawo hito kun natuod hiya. Niyan kun natuod hiya, bubuhaton niya. Ngan usa ini liwat na ano, siring pa nga, waray imposible ha Diyos kun pananglit nga magbubuhat ka eh. Oo, buhat ta. Ngan kun di mo ito buhaton, kun natuod ka, waray ka. Kun diri mo buhaton, natuod ka, pero, ano, di mo bubuhaton, waray iton, waray ito mahihimo. Ngayon, kun imo hihimuon, ibig sabihin, waray imposible ha Diyos kay kun kanan tawo la nga pagbuot, diri ito mahihimo. Para ha akon, ako nag-i-interview hini nga kuan para mahibaroan kun ha ngatanan nga aton bubuhaton, kun eksakto ba o diri. Kaya kinahanglan naton ini na mahibaroan. Dahil kinabuhi gud ini, usa gud la kinabuhi, katapos diri naton himuon. Tapos kun aton naman ini himuon, magiging maupay tayo. Di ba? Eh, ikaw an magpupulos. Oo. Ito nga imo ginbubuhat. Ginbubuhat. Diri iba nga tawo. Oo. Yan eh. Kaya, sugad hini, amo na la it akon na kuan, akon tatapuson na la kay tungod nga diri na limitado an aton oras, nga damo pa iton aton kuan. Kaya, damo nga salamat at God bless ha iyo ngatanan.